Jadi, mauliate ma raja nami, songon i ma, songon i dulu singkat. Alai marsyukur, asa jadi haroro ni purun-purun raja nami. Jadi, cukup ma, jadi, songon i ma raja nami, singkat, mauliate. Dipas hanya motor raja i boru Dangol, tangkas do tong di tangiangmuna. Di tangga hutang do tong, tong nuaeng marboru ia on, marboru ia, marboru nasida saur matua. Hata ni natua-tua mandok, gabe simaruk-maruk, siboto dorang, gabe siboto dorang. Marroha raja nami. Kemudian pasti kosong kuat kalau dia di hata nyo sada yang membawa dua boru. Itu tu, nah, soal dope. Satu parmonding ni hata nyo. Ini di hata nyo kami di bulan, masuk bulan kami bulan Molo di hami parboruon, hami na tu hulu di pasar nami. Molo hau sada ama, tulang ma di hami. Molo inang hula-hula ma. Ia laho tongon di tingki on, ama do, do laho tulang ma. Jadi, hal hidup non harus bersama-sama. Alai dalam tangan tulang nami on, amuna tingki, ima sada ulaon amuna tingki on i, di polisi, molo amuna di jolo, amuna tulang nami sapudi, molo tulang nami di jolo, amuna nami sapudi. Jadi, kan, ulaon, amuna nami, amuna do, na gabe, Mauliate ma, amangboru, raja nami di hulu, na tangkas tutu dipatorang hamu di sungkun ni lae nami naung jumolo. Alai amangboru, andorang so tutu hami hamu, mangido tingki ma jo asa pasahat hami, hami horong ni hulahula, dohot tulangmuna, angka na ro partingkian on ate. Jadi songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Jadi, nunga tangkas tapaihutihut naung dipatorang amangborunta, raja Napitupulu, raja amangboru nami, raja Napitupulu. Nian, tong do dohonon nami amangboru, songon na nidok muna i, molo songon on na masa ulaon, sabotulna nian dohonon nami muna i, ingkon tulang muna sibolon nian raja na niambangan, hami hulahula, hutandahon ma tong na mangido sian pudi. Ai i do na jolo di tingki parsohot ni iboto nami, boru nami, dohot lae nami, na di sada hata hami dohot tulang muna raja Simbolon, molo hami jolo hami ma di pudi, molo hami jolo hamu ma di pudi. Antong, apala di tingki on, di babau muna nangkin, tulang muna raja Simbolon. Marhahamaranggi na uli nasida. Alai mangalai nasida marsogot. Patupahon sesuai dohot pangidoanmuna, sian nasida ma antong ulos sapo. Antong nasida ma manggabehon i. Jadi songon i ma di hita hulahula raja Hutagalung. Pangidoan ni amangborunta nangkin. Ia rumang ni ulaon on, i ma ulaon mangido tangiang, jala dipangido nasida ma sian hita raja Hutagalung ma ulos. Jadi sian hita Hutagalung ma ulos tuju. Jadi dos ma rohanta ate. Tauluk ma, tagabehon ma i ate. Antong mauliate ma. Songon i ma amangboru Raja Napumbolo, di pangidoanmuna, hugabehon hami ma i, molo ulos tutu sian hami hulahula ma Raja Hutagaol pasahaton tutu. Rade ma hami hulahula na disi amangboru, di hami. Jadi mauliate ma raja nami. Jadi kalau jadi ada artinya bahwa acara sian kepolisian bahwa misalnya apa, kalau kita boleh ada informasi sian dongan nasida, sian kepolisian, ada pertanyaan dari kepolisian. Jadi sendiri amangboru Raja Napumbolo, songon dia ma naung disangkapi rohamuna, naeng sipatupaonmuna, songon na jam 3 ma jaloonmu, tulangmuna Raja Simbolon, jam 3 ma hulahulamuna Raja Hutagaol. Songon i ma nang tulang rorobot Raja Simanjuntak sahat tu hulahula na marhahamaranggi Raja Siadari. Songon i ma i amangboru. Jadi mauliate ma, jadi Siap-siap. Kami tulang nami Raja Simbolon, satu-satu, Mauliate ma amangboru. Asa martangkas do hami, hami hulahula dohot tulang nami. Jadi songon i ma di hamu tulang rorobot Raja Simanjuntak. Songon i nang hulahula ni na marhahamaranggi Raja Siadari. Horas ma jala gabe Raja Simanjuntak, songon i nang Raja Siadari. Di tingki nian tong porlu bege ni raja ni pamoruonta Raja Napitupulu. Tarsongon dia ma marsogot panjalo nasida di haroroanta, tarlumobi ma di hamu tulang rorobot Raja Simanjuntak, songon i nang hulahula na marhahamaranggi. Horas ma jala gabe. Antong songon i ma i amangboru. Nian, ingkon jelas do pingkiranmuna, songon dia ma na naeng siulahon ni hulahulamuna, i ma tulang rorobot Raja Simanjuntak, songon i nang hulahulamuna Raja Siadari. Alai ala so dison do nasida. Antong na uli, antong na tinggal ma i amangboru. Antong sian tangiang ma hita, hita sogot di parbuat ni lae nami, asi roha ni Tuhan, rap nasida manatap marsogot sian mulai Raja Simbolon, tulang rorobotmuna Raja Simanjuntak, songon i nang hulahulamuna, hulahula na marhahamaranggi Raja Siadari. Oke, amangboru, uduti ma ulaonta, songon dia ma naeng siudutan, mauliate ma amangboru. Jadi, tahu di mana, atau kami, jadi sian tulang Raja Simbolon, sama hulahula nami, ya, kalau tulang kami nasi, yang mana, jadi, sudah, jadi nanti di Pal 82. Jadi rencananya terakhir jam 12, Jadi, songon i ma na boi, Alai nga dohot hami molo na i, singkop.